Right to be a son of Chumuri Getembe Television and Seminary Getembe FM. How you doing, by the way? It's Kirigani Jumatatu, Emambiona Kiacha, Kirigaiga, a weekend in Getembe Sanam. But I want to go back Korera, Nemonavanta, Wagana Batimu, Liverpool. Wana Chelsea pale wanafurahia woni gakuru sababu ya NSL timu yega ya Shabana na Yaroni gagenda tokorokia egosoli erengi ya kiandege komi. Anyway, ekirokuri ilgo kraboni gali swali ndego charaboli ya credit ko timu ya by the way yakoko kide na matokeo. Naro timu ya Manchester United ni timu yangu lakini ilijaribu lakini kidogo kuna pigo ilikuwa hiyo pande chingo yone chinyingi jabira over the weekend na kuna sebe grosso semeri ya Facebook live wetra Getembe TV tumonyenga chingo yechi kaburungu chirigiri kuna sema ya by the way timu ya akorengana naboni kabuna yako soidi ama tokya ali abirege korenta ko ikiraboni gago sibuna kwarigiria abakosoli balia ko ikiraboni ngana abakosoli bwento ko ba timu yoro sena abakosoli bwento ko ba timu eli engao otanchete. Nyuranga Monday Sports iga rere turaje ko exclusive turaje kumurikira sana na kichi osori chabire chiko ene kiwa kurimeye ya Kenya tumenye kwa kenseli ya Bongresa boigo nyuranga NSL merudi pale na boigo NSL ngwerenera sobongo na kurugusibo ni gachi timu chikogoso ni nyinga sana ntobwate timu ya Goja Stars FC ntobwate timu ya Sobo ni National Super League ngo kwanele timu ya Goja Stars FC boigo ntobwate timu ya Goja Youth FC ya tirega sesemeri ya division erendonge boigo ntobwate timu ya Shabana Starlets iyo gwekiraboni gekogosori asobanyangogono bwa National Super League kurensama ya basubati na boigo ntobwate timu yegane kurukwanga nero ya Lowland Starlets iyo boige kogosori kurwa sobanyangongo boigano bwa basubati kurugusigo chitimu je basubati nibere talanta inalipa sana ngige kogera sometimes kwanyaranga bayibuli bande ebago kasi abana baiga goseni go bago kongeria abana amachiko narakobe kwanga ya kora soma umana kurigeria nsemejega ye talent ngati ebintu biri tora murekere binge zaidi kolende sometimes abakosoli marakonya rwasoka kure team karaba chire team wende kwanyoranga wamekuwa master mocha kere ni gakuru kurasma Soiland toskensa toswa somo kosoli je gokuru kunga nere Ansu Fati magaga yera kosoka kuri me ye team yega ne team ya Barcelona we kraboni gekero kurigere ratings cha Ansu Fati no mogosoli boniga ogwetoma sana sometimes okonyoranga tukure bolinga sometimes okonyoranga chitimu chige chibafinyete go se chitimu chiga nchiriko ba ibagali saine barabukogosolia go se chinsa bakwe guniko okonyoranga niko chire chinge bari kogosole korengana no kugane kwabo nabogo sangana tugwetera saberi ya Facebook page gwetera Getembe TV ndo tumanyinge mambiye gasoki bwa Atletico by the way na Kamalio Giale kutoka pale nyumbani bali bategera tuboni ge radio how you doing timu yako inakupeleka vipi na boigo ntubatu banyangongo no bwa World Cup qualification sema ya wasibati timu wasichana siku hizi juu wanakapiga sana mani support imekuwa mingi pande ya wasichana ntubwate timu yegago sige tingerege cross gwa egia Talanta Stadium egetikega boniga kyabira ngekoera egetikega karo kyabira ngekoera ekero kurigereria ebitibu na biri birarosigume ya Kenya second one of the best stadiums boniga chiko chikoba ime yense ya Africa negetikega agia Talanta Stadium ngati ebitibu boniga byarosigume by the way ukiangalia standard na bokoranga ebintumbu yabire kabisa gaiga takatenda argichi highlights cha FKF English Premier League tolena ki chingo yo challenge over the weekend na ki Getembe jabade jiko nyosia na gwekiraboni gana ki kire timu go say next match timu itakuwa na timu gani timu ya Arsenal niko yanyikolite timu ya West Ham United chigoli bere seliga na liesagero timu yega ya Bournemouth ya bwato mupira wa John Friday kanyegoli timu ya Fulham chigoli sato seyamo timu ya Leeds United kanyegoli timu ya Tottenham Hotspurs Tottenham gekora Leeds United chigoli bere seyamo Man United kanyegoli timu ya Sunderland chigoli bere seliga na liesagero kire timu ya Chelsea enkoyo yarengerene sana by the way enkoyo abantu bange baganetike gakurigeria timu ya Chelsea egakora timu ya Liverpool chigoli bere seyemo ekire timu ya Liverpool gakora kwa Cody Gakpo abegete goli chitage ka 50 nemo na isatu Moses Caicedo ni gatangane to gotongore getie kyumuga yo kubeke goli ya chitage ka 14 umugosoli Estavio oyo sogete korwa se club grene gya Balmererias nere akanyara koba
gakonyonsia egol chitegeka chemerongo kenda na chirisano kuruga bukire timu ekanyara koba gekonyora obubuwi togusukanse boigo chitimu chine jabadi chikogosolia kire timu kiraboni ge timu yega ne timu ya Everton ni gega ndokoro kyosolingie sana toguswa sense yega yete bona kiboni gete ne timu ya Arsenal go kiraboni gani go wanasema ndovu ni kuu imepanda pale juu. Timu ya Arsenal ni go watch point 15 mo kire ya gosoli chi gosoli boigo ni sanebire timu ya Liverpool gaskanse kire watch point 15 timu ya Tottenham no tenene gati ya namba 3 kire watch point 14 timu ya Bournemouth ni watch point 14 timu ya Manchester City ni watch point 13 timu yigango kwanira ne timu ya Crystal Palace ni gebwate point 10 timu ya Everton 10 timu ya Sunderland 10 timu ya Manchester United ni gebwate point 10 echonchiri chintanga ni kurugoro nabo igogo chenza kada toske timu ya Wolves ni gebwate point 2 kada timu yiga ya West Ham United ebwate point 1 timu ya Burnley ni gobo igo ebwate point 1 na kitobo lili swali lya bene gaiga mwanchumurigere lya no lyo totegere tukurensemerie radio ego ikiraboni ga ekerukurigerie timu iligo support kurasa bunyangongono bwa English Premier League bunyangongo bwagano bwa FKF go Sport Pesa League timu yagona matoke aliyekorwa ngogo kiare togusukabosyo tokwana timu yiga ne timu go seto go soime ya Bundesliga ego ikiraboni ga omo coach yiga ni gakorukwa omo coach yiga we timu yiga ne ya Bayern Munich gakorukwa Edson Company company obeire gakobe coach se chitimu chinyinge sana kurende chitimu echiare kogenda ni gochia karentire ega sienko ngusana era konyoro bubwi maiga yogo soime ya Bayern Munich mune coach onyorenga no mogosori bagosoti na bagosori muna baba ari Kenya karwari Tottenham likes of Leroy Sane iboni gode Galatasaray bagosori tena bagosori banda bange zaidi kurwa Premier League ekera soime ya Bayern Munich ewe kiraboni timu ya Bayern chigosoli chonsi sano nemo timu yega agosoli teyo ya bereke goitwa gose timu yega gosoli teyo etaranya orachi point nkige kogera sometimes ekraba coach bande ne lito de banga nambo time botari kwekwe korabara si timu gosoko nyoranga nigo bagufinyo kidogo liye buno mugosoli gosomo coach Ruben Amorim no coach Manchester United Ruben Amorim nigo abetega kogosoleria timu yega ane ya Sporting Lisbon akaira no bune coach no mugosoli birega korokia gosoli ngia for the longest time gagosome ya Manchester ekamobere tiro chitimu nchira boni geka rukurigelinge standard ya team tosobune team ya Gor Mahia Creamiense ya Kenya timu yegeka rukurigelinge standard ya yeyo mupira na kire ne timu bwata bagosoli nande ya gora bange sana kurwa sechiri ne Chelsea abagosoli abayiga bayiro humble time gogosoli bare korende gwe kiraboni ga nturaro rabubu ibonde bwensi kurwa ensemo yabo kero kende nkire kigeo jya finyagaiga kero keno mucyaronga yego cyo cyakera ego siningi yego cyo kyaba timu yiga ya Bayern Munich bone gere bati point 13 ntubwate timu yiga ya Dortmund bati point 14 ntubwate RB Leipzig ebwate point 13 ntubwate timu ya FFB Stuttgart ebwate point 12 na Bayer Leverkusen ebo igo magega yogo struggle for the longest time korigina kigo tira seko nyaro banyangongo bwa Bundesliga ne timu yabageko gosoli biyesane kanyara kwimukia obanyangongo bwa Bundesliga nabo ige kaimoki Boca Club nabo igo kaimoki obanyangongo boduno bwa Community Shield ya Sobo gosege kombe gerige kebosani ge team kurwa se team echo ne team chabere chikoroge chigosoli chingi for the longest time kwanyora team ekreto swabuna se ensemo ya Ligue 1 chitimu nchire chabere chigo stand out for the longest time ekreto se ensemo ya Ligue 1 chitimu nchire chabere chigo stand out for the longest time timu echiga team bune timu ya nige kurukwanganira Paris Saint-Germain ne team ya berege kwimukyo bonyangongo asenga kientambe zaidi ngigeko garanga timu yega go ikiraboni ga telikorokia gosolirengia gosingiga ko gere timu urenya kwanyaranga ekoroke gosori rengi ato wati chitimu garibone chabolile chabonais chitimu chibwata bagosori bare of high standard but bagosori abayiga gwe kiraboni ga mbara oroki gosori chire chindonge gosegosori chikoko kyabantu kwanyaranga etimu ya monere go dominate for the longest time etimu ya monere ikona korega kombe kega
sometimes chilige chiga shida na kwanga wapi. Ntubwate kati y'abagosori buna bone gomugosori tubwate Roberto Lewandowski. Roberto Lewandowski magega yoko gosori ya Karume ye timu ya Borussia Dortmund. Agasoime ye timu yege korokunga agasoime ye timu ya Bayern Munich. Woni gade timu yege ya Barcelona. For the first time agosore tie gosori ya ye ntangani rating ya ye gatenenera 5. No mogosori otanya kanyora standard ye rating. Abagosori buna abage sometimes okonyoranga abantu muri bakobere timu mono gosokonyoranga umuntu nigagosoma. Ndobata mogosori kurunga na Paul kupasi magega ye timu yega ya Barcelona agoikorwa. Ne timu yega ni ya Sevilla. Na magega ye timu ya Sevilla kurwane segentambe sana. Jidi financial guy Galaxy of Paul kupasi gaboni ga nigo atebetenga koranga karokende ne timu iraire go sene coach iraire discipline asaba go sorubuna ba go konyora ni gerense ento bato mo soru gorunga nere Ansu Fati obere gako go soli chingoyo almost chingoyo isano chensemeli ene ya Ligue 1 ne yemoga yomo sori yo gago soka kureme ye klabu ke gane ya Barcelona. Ansu Fati we kiraboni ga chingo chani go chigandira tokoko ke we kiraboni gadi gaganda tokole ga siringi ya zaidi kure ne karenge ya Barcelona mugosuri yo ga tare kwegwa time tare kwegwa bagari rio koroke go solingia okonyoranga bagosori abayiga go sibara se team totebero mno mugosori ento bwata Anthony kurime ya Manchester United ento bwata mugosori kurukunga nere Rashford kurime ya Manchester United ento bwata mugosori buna bono Scott McTominay kurime ya Manchester iboni ga ore club kline ya Napoli ento bwata Rasmus Hojlund oyoso kurime ya Manchester boni gora se club kline ya Napoli abagosori abayiga okonyoranga timu ye barenge time batare kwegwa ne coach etari ku understand all yo mogosori yo iganere rigose na kyomo chando ogochonyara gotoka sayo naboganda gusangana ndwente wetra page etene ya Getembe TV lindo tomanyinga kurwese me yakaro kurigeria chingo yo chinyinge zaidi okonyoranga abagosori mbari basokire lakini karo bachira se timu eyo bagosori biya sana tokwana mogosori goronga nere Jack Grealish Grealish niga soka kurwa se club keliane kia Everton yani kuru Manchester City agasomea Everton ikarasomea Everton ni gabaga korke gosolingia sana na anda kabaga kurwana sana ngiga ko garanga omugosoli yege kralenge me ya West Ham United gosoli ya njarenge ngi ya kralenge me Aston Villa gosoli ya ni go yarenge ngi ya zaidi but gosoime ya Manchester City wekiraboni ga gosoli ya etraba agekogokia okonyoranga umuchano ga yogo chonyara koba akogo chakera anyway Gwira na torege pamoja na Gabriel tumurikira mange zaidi sensemeje tone semo ya kabire gaiga semeje ga ne yechi gosori kuruime ya Getembe Television na semeje ya Getembe FM nyiranga Monday Sports exclusive we kachinsa chiri nibere bire bike kratoru madukani koso torege na Gabriel. Enyagitari ya Medford Hospital nigo egokurareria clinic ya neurospine gusege tekyo mugongo goika obongo tariki 11 mutinyi 10 umukoyega asenyagitari yeye ere asepara ya Kisii Referral Hospital Road mbarigererie asechinse mu kikubwatya yagita abarwaire bari babwate brain tumor, stroke, epilepsy, multiple sclerosis, sleep disorders, Parkinson's disease, Alzheimer's disease, naboigo other dementias, migraine, naboigo omutu wa tirioka, neuromuscular disorder, traumatic brain na spinal cord injuries. Consultation fee nechishiringi chiru isato choka. Batarere ose oakesi miase namba 0101 001 127 gose 0762 105 505.
Eduka ya Sha Ceramics nigo ebwate ebintu ebiye byekerero ebyokoneria asiri gulirigia mbabwate chi tile ao chi chirangi ao ne chi size ao chi power tool chi lock chi mirangu gose chi door locks mbabwate chi marble naboigo chi granite mbabwate chi rangi ao naboigo chi skin coat mbabwate chi MDF boards naboigo mbabwate chi choo ni chi accessory chi choo mbabwate chi kitchen sink naboigo mbabwate emirango yo ere semi solid naboigo emirango eria solid mbabwate deformed bars naboigo mbabwate chi tangi chi machi chi size ao mbabwate chi cabinet chi ceiling board mbabwate wall to wall carpets mbabwate chi shower ni chi instant shower karo mbabwate chi bathtubs chi size ne chi type ao mbabwate ebirobu mbabwate lighting chi type ao mbabwate chi gypsum board mbabwate chi channel mbabwate chi simiti amabati chi square tube chi size ao ne birengo ao incho Sha Ceramics gwenyorere asiri gulirigia asamange bakresimese number 0703943972 ajirira gocha aseduka yabere Glansons Plaza angana Quick Mart Kisii opposite Mucha Place. Isiko yabisi nabona botambe nigoto kunyara kwa twarigereria abarai ao kuseba bwateli bagalia bene kwa muno asaro ngora gusi twanyara kwa tokogenda isiko yabisi twekaransa isiko yabisi tokwanira isiko yabisi abera in fact bogirango wo nere ntangani yo succeed the unity of opposition ine indi Bible twe ya nyimbo ile 1945 mutinyo gatano kitari kumene sana zatu nkai Bible retwe seitere bobas boitangare sub county nara ryaya bakolire asemermo yabo umaena gwanya sa embolinga chipara chiane nche by the time nkoruoro konya na igoire chipara Kisii county otabale eyamate yabo nereri abana bane no bale emirimo bale abandi nabo bali Kenya iga babiri n'abandi badatungu bali ayo bakorire nayande amange. They all came to campaign for me. Bonzi unity opposition started in South Mogrango. And that's the dream I want to have and play it back with these coming elections so that total can gain Wiza. Na agara tu alenga bake nyorete ntwara esreto katabukunga matako itiro mosongo neke mane nabo koira na maege distance gete entambe kwa myoka bono liliago jana nama teji short chirio ogotoma echire chinduru bono matena agosuka ogotirire goli kwa nyonzi bagacha sende bali mu abasongo bagantebi organize strike in school captain ndo tware principal ndo jinga na iseni. You know what I told them? In Form 6 in the one. I want to be a principal. Tota idio choko karu ebi bata itoko banga kare. Yani abasongo matake mboga ambega iga. Nkoro mwabiri ko nanga sengijaro mwabirika. No way. Na yani ko kwali ko tero set team ya yata banga ngwa no musaja ko musaja boli. Bona ayuno na gotebi ebintu ebyonse na gotebi kurugese na nse ko gotebi na kinete gocha na visa ini to ko uonga wino musaja ko musaja boli Tomocha gosoncha isko yabisi Getembe Television na Harun Ototo. Yes, ane kartu Sweden sema yito ne ya kabirega igasen sema yigane ya Monday Sports kwa nike mangano sinigali vya zaidi tokuri linga nage
Karoto kuri na kichingo charenge over the weekend kurasa munyangongo biga no bwa nigekro kwanganero eligi NCJ gane ya Kenya. Chitimu chabate chikokosolia na chitimu chabate chikokosolia ne chingo yaboni gatobere tokora niko chire chingi ya zaidi kurende kura nsemo ya yaboni kwa mwanchumuri elio Getembe Television olio ntakireteme ya Getembe FM na kioroche amanganare kura nsemo yago timu ya APC Bomet yago solia ne timu yigane ya police kire timu ya APC Bomet go ikiraboni ganga timu chiria chia nyara go soa ase league nchiraba chikorokia go solingi ya timu yiga ya uraba go solia timu mbono ya tirete timu nigebwate management timu nigebwate che sponsor ngige ko rongo konyora timbu nigiga telikorokia go solingi ya APC Bomet ego yago soretina police FC ekretimi ya APC Bomet yeko litugori ya masiri na Riesagero Mathare United kagosoli na Karibangi Sharks ekro Mathare United ya bwete ya sego chi Mathare United yeko litwe chigori bere ne timu ya Karibangi Sharks timu ya KCB kagosoli ne timu ya Gor Mahia timu ya KCB yabetege go ikore timu yiga ya Gor Mahia gore ya mase go se Gor Mahia yabetege go ikora KCB abona abanyabengi egore ya masiri na Riesagero timu ya Ulinzi Stars kagosoli agaiga Mara Sugar Ulinzi Stars kanyikora timu ya Ulinzi Stars egaikurwa na Mara Sugar egori chigori beraseyamo Tusker FC kagosoli ne timu ya Shabana yigo ikiraboni ya berege korokinga yegosoli ngiye sana kire timu yiga ya Tusker FC ya ruete magali kanyosani goli ya mase ya mone timu ya Shabana litukuliare timu yiga ya Barosia mabuta ya Bidco United nigera chikogoseria ne timu yiga ya Nairobi United chikoraga chinsa kianda chiamuragoba kuruga bwoli tukubuna gwike gusuka uchibosio chitarige 15 chitimu chinjiga na breaks kidogo chitarige 15 timu ya Shabana nigera gosone timu ya Posta Rangers timu ya Murang'a Seal gosoline timu ya Sofapaka kire timu ya Kakamega Homeboys era gosoline timu yiga ya Bidco United AFC Leopards gosoline Bandari kuruga bwe timu ya Gor Mahia nigera chikinyarige ni timu ya APC Bomet yobo nigego tumeka gaserekene kiagusi stadium mubunege sero kiabo kianga ndake tuturali go kiraboni ganga na kiensemeje ga yetebo etenene aso nyangongo wegano bwa sport pesa league timu ya Shabana boniga nigego kwanera igorali kerebwate chi point ni sano nebere timu ya Posta Rangers egatora chi point ni sano nebere timu ya Gor Mahia egatora chi point ni sano timu ya KCB egatora chi point ni sano timu ya Kariobangi Sharks egatora chi point isano Ulinzi Stars egatora chi point isano timu ya Bandari FC ebwate chi point nye Kakamega Homeboys nigebwate chi point nye timu ya Police FC abubare abanyangongoro bwa FKF Premier League yibono ya chinche kama Sport Pesa League na bubo bwatege kombe kyo by the way kire timu yiga ikiraboni ga tarabage korokie gosoli engi ya Police FC nigebwate chi point inye timu ya Mara Sugar egatora chi point inye timu ya Mathare United egatora chi point inye timu ya Bidco United nigebwate chi point sato Nairobi United egatora chi point sato timu ya Murang'a Seal egatora chi point berekere timu ya FC Leopards na boigo timu ya Tusker wabwate chi point bere timu ya Sofapaka nigebwate point ya mone timu ya APC Bomet wekiraboni ga chingo yo chonsi ya gosoiri ni sato netigalite ngo yemera chikogosoligwa timu yiga ya APC Bomet trabage korokia agosori ere engiya no nyangake yemagega yechingo yo cyabo chonsi sato nyore ngo jentangane yarenga gati timu yiga ne timu ya Shabana FC yega sarukia gusi stadium ekero ya ikore twe ne timu ya Shabana chigorinye asebere kurugabwo kagosolia na endene timu ya Murang'a Seal bakaruga ali chinsamo chine cha Murang'a wakafika Kisii wakatandikwa 2-1 kulinde gwikiraboni gana ndekero yabwate tunande timu yegani goje ikore twe na kinaboringa timu yegani gebwate management nge timu yenige bwate sponsor nge zaidi ngige kogranga konyoranga timu bune chiga nchirikorokia agosoli chiritaringi ya chikosi chitali koko kya mashabiki unajua utamu wa football ni kushinda na utamu wa soka pia ni kupata pointi zote timu yega ya Kakamega Homeboys magega yokurwa makari yechi golibira sebire abati hotel baka Kakamega Homeboys mone gani go basokirie na go complain sana asibata banga ni go bagwa kana chibasingo sakoga na chisabali chiare lakini team coach ite wekirabone ga teraba go kigosen koyo yaje terabangia
yene timu boniga ebwate management boigerenge timu ya Bidco United magaga yogwe koruni go boniga coach ye timu ya Bidco United airu chugwoni chinyinga zaidi kurwa se club management ge timu ya US go ikirabono onye ni gara chiko koruchingo cha ibere sato chirabosyo ega stage komabera ngiya team yeboigo ya Kakamega Homeboys na heroboni gani go chikocha chibwate ngakengo sana omukoch nare okaberime ye club ekeiga ane egia Shabana FC Kratore NSL omukoch yoiga aboniga ogokochi club kia Gucha Youth Gucha Stars FC Gucha Stars ngati ye club chirichi abere chigosukabosyo bagosose obunyangongo boniga no bwa National Super League to bwate timu ya Gusi FC timu ya Kokosere so bunyangongo bwa National Super League korende timu yiga ticheti koroki gosoli erengi ya Kigima kairera go timu yiga kabato kone management just imagine ekere timu go swageti kebwate abagosoli almost tota bwate abagosoli yanga kiandaiga bagosoli batana batatu yene timu ya Konyorogeti Collection ngiga kogera timu cheito imeyense ya Kenya chitimu chinyingo konyoranga gaige chigutwara umuchando nabwo sangana ndugotera semejiga ene ya Facebook live wetera Getembe TV ali no tubete post ntingu zaidi na ande nyoranga boniga timu yega ne ya Shabana FC magaga yo konyorobo sponsor wa SportPesa ine betting site nabaigo bakanyore management endonge egosoli je igani go ya bwatu kabagosoli 14 timu ya bwatu abagosoli 14 boigo ekaro ya bwatu ka ekareta abagosoli 15 abagosoli mbale basokere kuruime ya Shabana bugo ikiraboni gabati hoteleli batarago kabromo gosoli ne mayo nchiri yuma yagatebuna Neymar Junior boni gole club geline kia Mombasa Elites ento bwato mugosori Brian Magaraboni gole club kia Nairobi United nyaraboni gekira sobo nyangongo bodino bwa CAF Confederation Cup asekega ndreta boy go kwerwanera ento bwato mugosori osogede nere kuri megali kuri kunere akurukwanga captain Peter Duor uyiboni gole club ekega ane kia Mathare United abagosori mbale basogede kurwa se team sometimes ngobero byekero okonyoranga team yatema go consider inaitwaje timu yata mago consider nini ya players complaint cha players magega batara bwatu kaba gosoli bande gose decision ya timu nengia timu to batu kuna APC Bomet abo gosoli mbale batire to kurusali ya sensemerini ya NSL abo barwanete zaire go ikiraboniga ngati yaba gosoli bali banyarire ko abakubwato kwa Korendo ko ikrasa yo mwanchu muligere no mwanchu motegali nsemo ya Monday Sports no tokonye korera nyuranga never no murobere go so sembe oga igano ngorogo kebacha kuruga bu murobere bwetu ani ya Getembe nore sembe oga ikachinsa inye chamambia omonyo kesemeri ya GTN box kuru semeri radio ngo so nsemo yeritengo kuruga vibes on vibes njirande trombera nsemo ye radio asomro the link up show Weka ikumi ni chiamara kwa nyore ya Getembe Television na Getembe FM 102.7 kiongane kiamwa musi mogosoli na mbaisano na masomo gongo niko bakondoka Wiza Crown.